witum gryfnie ta niedziela wielkanocna. No toż mamy dzisiaj ten najgryfniejsze święto w tym pombuczkowym kalendarzu. Wielkanoc. Radujecie się, prawda? A kto by się nie radował na te richtig szykowne wiesienne święto, na to, co naszemu pombuczkowi się kiejsi, dawno temu nazad z martwych wstało, czego nam Żydy nie poradzą darować i cięgiem i nofanzolom o czymś blanklińszym. I oni ma taki rasista, oni ma antysemita, ja też nie przynależa do tych najbardziej bieżących, ale jakich tym człowiekiem, które nasze piękne zwyki, które bez 2000 lat już fungują, mam we srogi zocy i zawsze będzie się też jako hobby da się aśtą, co by takiej chrześcijańskiej kulturze ojcy go i starostowie stręk trzymali i dawali jak przynależy wyćwika i do srogo wyćwika. I wiecie wy, moje roztomiłe ludkowie, mam utropa, bo już bez 10 lat mam sam w tym naszym radioku berą i rozprawią, a wiele razy idzie godać ta sama lajera o tym samym. O Wielkanocy mockach już nało sprawią, to można dzisiaj żyć na to, co wyczytał u naszego mądroka Lucjana Siemińskiego. Będzie to dziebko inaczej niż zawdy przy tych świętach, ale można będzie się to werciło tego posłuchać. Wiecie, srogi post ze tym swoim wstrzymowaniem się stręk od uciechów światowych, od śmiechu i gracek, od rozpamiętowania duchowym, zaobyć przytrefio się wejan kornej porze, którą jest przejściem ze martwoty zimowej do wiesiennego życia. Zaisto procnie byłoby znojść stosowniejsza chwilka do naszczalowania umysłu na sztima żałoby, na teci marcowe i kwietniowe zmiany. Kościół Józef, który poradzi odgodnąć nasza natura, poradził zastosować obrzędy i fajery do pór roku. Jakoż ty srogi post i jakbym trafiał razinku na ten czas przejścia, czas najnieznośniejszy, to we naturze, albo i we ludzkim społeczeństwie. Rozum nasz, kiedy układa się ze światem zewnętrznym, chętliwszy jest w ten czas do rozmyślania nad marnościami życia. Bo Kaju widzi Rojmund i Gemisz, mrokiw, Klara umdlało, kiedy lękliwie pokazuje się na horyzoncie, a za to moje se długie nocki, przyjazne utworom fantazji i hormium duchów, których głosy jojczą i odzywają się oby we szumie wiatrów przedwiesiennych albo podzimowych. Ale otóż utargała się zima i moc człowieku święto narodzin Chrystusa, wesołe i żywne dokupy, głośne, a we domowej cichości rytmiczny fajer domowej fojerki, a sam już zaś utwolo się wiesna. I choby na ożywienie wysuszonej mankuliami i utropami duszy następuje najsrochszy fajer we chrześcijaństwie. Wielkanoc, dzień martwych wstaniu, wiesna, martwychwstanie, jakieś ci całbrowne skuplowanie symbolu konfesyjnego ze naturum. Wszystko też eźli ino gorko klara i pogoda jest komu rada, wyprasknie życiem. Domowe zacisze nie ma już blank szarmu i przy roku za to auslugi we pola, zogony, pasionki, łąki, lasy kuplują się ze onakimi pamiątkoma, które obchodzi się na tym wolnym i frisznym lufcie. Te nogłe przejścia od umartwiania bez wiele tydni, ze postów, spowiedzi, pokuty, ze hamernej żałoby kościołów, obrządków, które tak żywo przypominają srogo ofiara krzyżowo, do radości, uciechy, martwychwstaniu, do winszowaniu, wesołego alleluja przy spożywaniu wielkanocnego jajca. Tela wesia mieści poetycznego żywiołu i że naprawdę dziwować się pocza naszym dichterom i że ci całbrownie kreślili żywot domowych ojców i że obrazu fajeru nie wetkali we swoich cudnych epopejach. Choć w to, byle kiedy wspomnieniem sięgo lat dawniejszych, już dzisiaj poradzi merknąć różnica i czuje ziom, który poradzi się wedrzyć we te wszystkie nasze fajery i starodawne zwyki. Ja miarkuję, że ludzie na parada i noteroski bierą się za fajerowanie tych wielkanocnych świąt i blagim do palicy nie przyjdzie, wiele to szykownictych zwykłów już się nie piastuje. Bo no same jajca, szynki, szołdry i deczko kołocza ze posypką, to jest nie ten naisto starodawny przybyk wielkanocnego tisza.
Nie ma tak na istoty wielkanocnej launy, sztimongu. Nie ma już blank tej galantnej Wielkanocy, bo i szłoby sam jeszcze dzisiaj wspomnieć o skrzotkach, o ubożątkach potępionych duszyckach i tych innych jeszcze larach i penatach, znaczy się, jak to za łaciny idzie, bóstwach opiekuńczych domu i szczęścia rodzinnego, ze zagród, pól, dróg podróżnych i państwa, przedstawiane w postaci tańcujących młodzieńców z wieńcami, z rogami obfitości w rękawach. Wezmać bali dziobły we ten dzień tąpali do kościoła, bo tam się naisto dzioli telke fest nadprzyrodzone rzeczy. Łostazę tego tak opowiadaczka, jego kajsik tam spisał Potocki, chyba Teodor, i że we Wielką Niedzielę najpodlejszy idzie do kościoła szuja. Miarkujecie to? Obejrzyjcie się, kuchnijcie genau. Dzisiaj naokoło wszystkich waszych sąsiadów we bankach we waszym parnym kościele. Kto też tam nie markieruje festenie świętego. No i żeby dzisiaj przy tak wesołym fajerze nie było za tela markotnie, wspomna same sejno oporów powiadaczka, na które trzeba bez ta Wielkanoc dawać posług. Na tym przykład wie, chnet blank po jednych pieniądzach, ale nie blank takie same. Kiej na gloki wielkanocne pado, suchość noma bez sołke lato włado. A teroski drugo. Na Wielkanoc słońce, to lato gorące. No to jako będzie? Będzie dysz we Wielkanoc, sołkes lato suche. Będzie we Wielkanoc klara grzoła, też będzie lato gorkie. I być tu hopie monter, być do ostatka mądry. Eugen z Pnioku.